Kebanyakan orang luput sama satu barang kecil ini, padahal bikin listrik hemat dan anak jadi aman selamat ya. Ini baby safety yang bikin kulkas kamu nggak sembarangan dibuka tutup. Kebayangkan listrik boros karena masalah sepele, pintu kulkas yang sering kebuka. Di samping itu, anak yang main di kulkas juga bahaya ya. Ya listriknya, ya barang-barang di dalamnya yang bisa jatuh mengenai si kecil. Yang kulkas dua pintu mending langsung beli dua buat atas sama bawah nih, atau sekalian buat cadangan juga bisa, biar sekali ongkir. Produk menarik ini sudah aku sematin di keranjang kiri bawah. Kalau dapat free ongkir mending langsung di check out ya bun, daripada nanti promonya hilang.